Koji. Mau. Batubele bene luhangu moyo. Kwa bwakala mai munyu mulale lelo yetu. Bwakala muchoka nyimalwa yolo bwa kungambo hebwa ngwela mu. Wewe uliwenka heba munsi mu kuchoka bishipuru kwa. Mukumbula. Mukumle meme mukomprendre chijiwamba muye muhanyile kimbo alibwetu to. Chini tete utoshinga bwa kwamle chani aji wowe mai muchowe jika duko. Basomba banyina bomai kabe bakombo muchowe jito. Muntu mo uye kungumba 20 fois. Eluhanwe. Ngambila mukumbule bonso bari bahatuka. Banjana butu kunyumunya. O juela bazenyi sandala. Mbwalu bwenu. Nunjana nyuowo. Mema baleke la bamba nyibachoka. Nyunjana tikwa kukumbana to. Nyamei. Wotu bibi muluhangwe. Bili munzu wemu. Tatu wewe na mamu weba kibati bakusumble bauteka munzu bwemu. Munzu bwemu wanyi. Si mugishu wajaka. Wine nyumuka bwela kena nabu henyi. Bagwanyi batondoka bangule bema ntondoka kelanu hamwini. Ningenza patrouille munzu mo. Pangu ni mpangu ngenza patrouille chambre ni chambre. Parce que Ebola ulikuboyeni. Uju mukole mutelu kwa chini. Population ni danger de mort. Umbele kwa kudimuka jimujisombela wamanya ngweyi Ebola. Olo tulo nasha kubi. Amasosu jumutubula kumakandanyi. Eshi majitubukile. Chiri muchaji nsudira anyi nsima. Chena kwa kule neba to. Ujumuji hempa boka popi kakarashika. Ungambani memo bwansika duwe faso mulo atabaze mulo atinsandara kumutubala. Abisi bijanu bya koka jinsambu ja kumai. Otushena ba forme. Wema ba X montant. Dala X montant. Ujumubwela Rumla kutoenda mulo kwanza itu. Tatutu kama kundenga mem. Mema mukashwa antikite. Undeng. Mema balekele. Undeng mem. Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit.